... Bella raga, oggi siamo direzionati su Farpoint Io ho paura che non mi faccia ricominciare dal punto a cui abbiamo finito ieri Però speriamo di sì Mamma mia, quanta gravità Perché un fucile qua, non me lo chiedete Sì, oh, oh, è via Avete spar Ma ti puoi un'altra arma? No, ok Ma si fa così Ok, con triangolo, no Qui, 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 qui E che cacchio è sto coso? Ah boh Oh, finalmente Dai, speriamo che mi faccia ricominciare dall'altra roba Sì, non sono un po' nello stesso punto, però sono vicino Va benissimo E anche troppo, guarda No, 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 amore Ok Ora Io non vorrei che mi venghissi Quei ragnetti che ti saltano addosso Ecco, eh, io però anche se al sito potevo, eh No, invece devo parlare Esplodi Ah Esplodi Oh No, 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 no No, babà Oh Tu ora esplodi con il tuo amichetto Oh, bravi Io ora Ho paura che mi venga qualcuno dietro Ecco, qua noi abbiamo tipo finito qua Una roba così Qua abbiamo finito Ok Ah, da questo punto qua è tutto nuovo Ok Dove sei di lì? Te muori Oh Allora, io potrei Allora, di lì, ok, no No, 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 no Brutto, voglio Ma vabbè, io mi sto Mori Mori Ok, no, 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 no Ma è via Gli altri ragni taggi No No Ok Corri Corri Scappo C'è il Nemesis Ok, no, infatti di lì No, non devo andare Di qua Parziale recupero dei dati E ecco, io ve lo dico, non sto sentendo nulla, eh Quindi Riproduci Tutti, fa il recupero Ok, cazzo What? Che capo è sta cosa? What? Subiett Subiettivo Munga, eh Gravit Giorno Che accade È la pilghi Non ho capito che cosa è successo No, ma è un pezzo Ah, io sono Quello nero Non so, racista Abbiamo trovato la fonte di margine Sono il nero Ehi là C'è nessuno dentro Ma posso muovere? No, ok Ma non so se sono ancora nero Perché Come andavo io Ma sono io Sono io Ma così passa Come una bambina Sono passate due ore Ma che c***o Ma cosa è? Ma è tipo Ma è girato Cioè Questo Questo qua È il muro Dove siamo seduti noi È il muro Non è il pavimento Quello lì È il tetto Questo qua Questo qua davanti a me È il tetto Questo qua È il muro Ah, ma capisco Cioè, non capisco il muro Però, vabbè Sì, dai Ma voglio ancora ammazzare Alieni Wait Scusate Devo fare One cosa Cioè Scusate Dovevo Alzare il volume Se non ci sentimo nulla Non ci sento lo stesso nulla Però, vabbè No c'è No c'è No c'è Ma... Ma che c***o sta facendo io non so proprio nulla Oh mi dite che c***o sta facendo Sicura che la faccio Ma ora sono nero Sì sono nero Ora voglio andare a razzare alieni Aspettate E scusemi devo mettere i vostri capelli Ok Ero qua prima Sono proprio dietro di te Dottoressa Tyson Se mi sentite sto seguendo la scia di Letrini Ok no muori Muori Ho detto muori Ma che c***o Ma che c***o Mi sbaglio Ma che c***o Qua non c'è più razi per colpa di successo Muori Mi sbaglierà più grande Cioè no Non lo so eh Magari sbaglio Però Non lo so Questo sembrava Un attimo più grande No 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 Muori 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 Oh ma mia Non so se anche voi Muori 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 Vabbè E poi Non so se anche voi stavo dicendo La volta viene La schermata un pochino più azzurra Non so se La vedete per voi Un pochino più azzurra Oh ma ne sto per cadere Intelligenti Oh ma c***o Muori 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 Ho detto muori Mi potessi fare il favore di morire Quando ti chiedo di morire Grazie Sai Già mi prendo la c***a per C***o Muori Muori Ma che voi l'avete visto quel fulmine Già Ui Ecco anche ora Ok no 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 Vai indietro Vai indietro Corri Sono vivo Con quale fisica Sono vivo Non lo so E non lo voglio sapere Un altro Va bene Ma perché non potevano andare tutti insieme Devo stare di qua Ma che copo qua c'è un po' un po' qua Che cosa Dimmi come sto pendolo il pompa ti prego Ti supplicato Pum dammi il pompa Dammi il pompa Ti sparo con tutta cosa inutile Pumma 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 Oio pompa Dammi il pompa Ti prego Ti prego Ti prego Ma viene Si ma viene Ma viene Si Guardate Pumma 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 Infatti E' carica Questo Oh Cricca Ma quanto Ma quanto sono grossi questi mostri Ma che co Ci passa attraverso perché mi va schifo Eh L'uno ci passa attraverso ma anche io Perché Ho il pompa Voglio mettere il fucine Già devo dire Non la voglio sprecare Questa qua c'era infinite Ho il pompa Pumma devo arricaricare morti fuori no sto morendo e niente ma devo essere qua stessa vero da dietro vengono sti infami ok no quanti sono no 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 ma troverò cosa ma cosa questo sarà questo non c'è no dai non è possibile sarà questo ok dai passiamo all'altra parte che è meglio dai ma io devo vedere era questo dai ma di mano prima no è dopo l'ificio di mano prima ecco no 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 muori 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 dice che chiesto cosa non voglio ritornare un'altra di quei cosi quelli grossi prima cosa che cosa stai facendo quello si va bene ma c'è quel cosi ma si ferma al tempo come parla questa qui cioè io non mi fermo e lui che si ferma ah c'è un almerino fuori fuori e vabbè ora ragazzi noi per questo episodio abbiamo finito perché avete già capito che dai wii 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 ma le munizioni infinite io non ho capito forse le munizioni infinite buon mio fuori mari esplodi fuori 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 ricarica veloce si mi sa che comunque per essere infiniti perché se non mi dice niente aspetta beh no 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 aspetta esplodi bravo agli altri volanti così cerchiamo di prendere un aspetto di spain s mamma mia Meno male che era smirato quello Mori Devi morire Mori Mori Mamma mia Sono morto Mi ha distrutto Mamma mia E ragazzi se non vi sto ovviamente troppo antipatico Mettete like e iscrivetevi